Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 18 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene Indian Army sipai mina hangkat ze heluichî makme hênamkiangna sipaime ne pe ki gene nîmtat lu ze tewchat tu ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe peu zi ze Sepoy Sarto Tangtang Kom, zai pa ze Kom hezatme kau lei, zai pechu ze heluichî makme hênamkiangna sipaime ramme ne pe ki Tarung Neikhanlong, Happy Valley, Imphal West District gene nîmtat lei ze kacheu de lei. Zai Sepoy Sarto du ze peta bam hangge Leimakhong Military Station ge pe gu posting ze lang gai kau lei ze sa lei. Zai heluichî makme hênamkiangna sipai mina hangchumme bau ne gimi tei lu ze tattibe hechitkeu hezie 16 tingchu nchat 10 aigumbe hige Sepoy Sarto Tangtang Kom ki ge nchichi ne gu lu ze Sepoy Sarto du ze nîmtat ti de lei ze kacheu de lei. Zai heziepui talui ze pangka mâ du seu mak ze chipau chai mai tingchu nchat 9 ze minute 30 aigumbe higene pe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze sa lei. Zai Sepoy Sarto gu kechaipum ze Kuningtik Klo east of Mongjang under Sagolmang Police Station, Imphal East gene ngaudau de lei. Zai chi Sepoy Sarto de lei kacheube pe sipeu ne nchatpat de lei ze sa lei. Zai Sepoy Sarto ne sau gaime penâu pena mpeumi mina hangkat zaine mpuimi mina hangkat ze sau gai ni de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze namai hechai kak tat hangbe hezie 5 ne lungge North East State pebâm kechâm châmbe ge tingrui nchi mak leu du rui gu lei ze kacheu de lei. Zai IMD me ne North East State pebâm kechâm châm ge namai hechai kak tat hangbe hezie 5 ne lungge tingrui ra hangge liagaibe state ramme ze rui nchi mak leu du Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, zaine Tripura. Kagene Mizoram benai Tripura ge ting ze rui nchi sang ze du rui du rui dau dui lei ze du kacheu de lei. Zai tingmau ze, tingkelung ze tingchei ra hangge, mâ nting ra hangge liagaibe state ramme ze Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, zaine Tripura. Zaine MP Madhya Pradesh, Catholic heraki ge pesuitewbepeu mina hangkat ne chuna Manipur ge kakevuakbe kakleube patbe lam ge social media ramme ge langro ze share tew beibe ziegene policeme ne pechu nîm gu lei beibe ziegene hechit siabe gene pechu kei lu ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu zi ze Father Anil Francis pa tingkum 40, zai pa ze Syro Malabar Church heraki ge members kau, zai chirunne mak ze ai Sagar District Garhakota Saint Alphonsa Academy ge manager kau lei ze du kacheu de lei. Zai pe gu kechaipum ze tattibe chitkeu hezie 14 bamai ge ngaudau de lei ze acheu de lei. Zai pa chaibe lam ze pa ne Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam ge social media ge share tew gai beibe ziegene policeme ne pechu nîm lu ze action lu ra hangge bok tew gai beibe ziegene chai lei ze acheu de lei, pechu perunne kei lu ze. Zai Indiaram Telangana State ge election bam ge Congressme ne duiwang dina hezie 100 ne lungge Congressme ne pei ra hangge hatkaibe zaine kamkeu gaibe seruk ze chuna lia gai ra de lei. Telangana State ge election bam kakdaibe ge Congressme ne duiwang dina pei ra hangge seruk kamkeu gaibe ze Telangana State pebâm kechâm châm Congressme ne duiwangbe bam ramme ge Yard House heki i kakesangbe 250 tew nsap gai gu lei ze acheu de lei. Zai chirunne mak ze chuna heki tew ra hangge scheme ngau tat ze bambe housing scheme ze du kecharangkâng lakh 5 ntua gai gu lei ze acheu, zaine kechîngpuipeume pension ngau bui dime hangge du pekeu nsangne 4000 pei gu lei ze acheu, zaine health insurance ze du kecharangkâng lakh 10 ntua gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Telangana State ge Congressme ne duiwang dina election ge pei ra hangge kamkeu gaibe ze helu tâtewme kecharangkâng kanang nam ge teitatewp ra hangge kelak kat ge 15,000 pei gu, hekaurui kangkunme hangge 12,000 pei gu, school leisiki tat ge leisiname kecharangkâng kanang ge teitatewp ra hangge lakh 5 pei gu, zaine kebabe kantaube 200 unit free ne ntane ntau ra hangge pei gu lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge Congress gu president pung ze bambe pui Sonia Gandhi ne Telangana State ge election bam kakdaibe ge Congressme ne duiwang dina pei ra hangge kamkeu gaibe Mahalakshmi Scheme state ge mpuimi zaine mpuinung bamme leine ntane government gu bus, Road Transport Corporation buses ge tebeitew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze helangtewbe ge teitatewbe gas cylinder ze du 500 ne ngau gu, zaine kelangsangne ge mpuinung mina hangkat ge pekeu nsangne ntane kecharangkâng rangkâng 2500 ngau gu lei ze sa lei. Zaine Telangana State ge general gu election bam dai rabe ze henai kum tingkum kum 2023 keru keu gene bam gu lei ze kacheu de lei. Kagene peting pehî ze chuna ria lianchi ma ze lamui rei lei. Zaine North East State Nagaland, Tenyimia Apex Tribal Women Organisation, hezat mengeu, Pochuri, Rengma, Chakhesang, Zeliangrong, zaine Angamime ne pe bau organisation kachibe ze pungpat kai dai ze la lei ze kacheu de lei. Zai ai Tenyimia five Apex Tribal Women Organisationme bau ne pe bau organisation kachibe pungpat kakedaibe kû ra hangge Tenyimia Women Union Nagaland, TWUN acheu ze kû ra hangge ntak kai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge hezie mengeu ne sam kahekibe special session ze namai tingchua nchat 11 ge bamchu de lei ze kacheu de lei. Zai special session namai bamchu raibe mai ge kaprepeu Parliament House gene bam de lei. Zai nchumai session bam kakedaibe gene sam kahekibe ki kachibe New Parliament House mâ pat gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Chhattisgarh State ge Sunny Deol gu film pat kachibe Gadar 2 mina hangkatpeu ne pie pie lu ze Hindustan Zindabad acheu ze sa beibe ziegene pe kangme bau ne pechu lakchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chuna pechu lakchatme mina hangchumme dua nimna acheu lu du mina hangkat du nim merei lei ze kacheu de lei. Zai Hindustan Zindabad acheu ze sa beibe ziegene ndaitew bei ze lakchat mei kacheube lam ge mâ du chî di si merei zai chuna investigation lute ze la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Rajasthan, Bharatpur District ge ngie ne heleu mpoine lungkeu ze pe ba kerang 14 zaine pe pî kerang 12 pungkau lungkeu de lei ze kacheu de lei. Zai pe kibaume ne sa ze chi ngie mpoine heleu mpoine lungkeube ge pe ba kerang 14 zaine pe pî kerang 12 bambe ge mâ du kahereube zaine kahezambe pezam du ga lei ze kacheu de lei. Zai doctor ne sa ze chi ngie mpoine heleu mpoine pe ba kerang 14 zai pe pî kerang 12 pung lu ze lungkeube ngie mpoine ze mâ du pe dage tewneu kahereube ga zaine peranchi ki ze la lei ze kacheu de lei. Zai United States of America, US kedei ge Marine Fighter Attack Training Squadron 501me bau gu herei nelimbung F-35 fighter jet ze takai dibe bam chuna chita di ze la lei ze kacheu de lei. Zai kakreibepeu pilot ne mâ du kahereube ga ze pe bam ge i ne ze kerei wang gai dai ni kau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna United States of America kedei ge ai F-35 fighter jet herei nelimbung takai dibe bam chita dibe ze peu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Zeme ma nsa kibaume leine ze chî mak ze daulakbe chilia gai ra de lei. Chuna ai a gu channel Zeme ma nsa channel ze community guideline gu strike lona wangchang di de lei, pakechumbe wang gai dezaina a gu ai Zeme ma nsa channel ze beting beta hangge delete tat zu tu de lei. Chipau ziegene chuna i ai Zeme ma nsa channel nggaga dibe luage news kedeirei nsa pau ndo tat ra hangge channel kachibe Zeme News TV acheu ze channel le kai dai ze lamui lei. Nang chuna video ge du ngau la, zai chirunne mak ze description ge du kai gai bu, zaine comment section ge du pin tew gai bu lei. Chidaze haimena gut ze subscribe tew kam le lau kachibe chilia gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 18 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.